La fèsta de Ròcafuèlh se fasiá per 11 de novembre, mès apèi de quand en quand ne fasián un autre de lei societats. Aquò marchavan toti amassa. E la bunaga, le sarrat, le taton, les escomèles, la roqueta, la bòrda deis aubres. E jogavan la musica, e un còp èra a la bunaga, un còp o fasián al sarrat, un autre còp a la roqueta, un autre còp a la bòrda deis aubres. Mès i aviá mai de monde a las bòrdas qu'a Ròcafuèlh, perque i aviá mai d'invitats a las bòrdas. E dins cada ostal i aviá una quinzena de personas a la fèsta, abans. A l'ostal n'i aviá una trentena. A l'ostal i aviá totjorn fèstas. E i aviá cosins, i aviá les parents de la Libèra, de mamà, de Trasolàs, que nos fasián per lei fèstas. E alavetz tot aquò n'arribava tres o quatre cada un d'elei, e pèi qualque invitat suplementari. Ah, mès èra mamà que fasiá la cosina. Cossí que fasiam venir un jaç d'Asse Tèrme, venguèc. Oh, cinc o sièis o sèt. Quò pagava la maria, nos donava un chic, apèi un òme es pagavan. Ah, ben, aquò es que lo fa manjar. E manjavan amb nosati, en familha, eh. Un còp èra un que li fasiá manjar, un autre còp èra un autre, e ça y est, nos entendiam. Tot, i aviá acordeon, i aviá trompeta, i aviá tot. A Ròcafuèlh i aviá dançaires. A Trasolàs tanben. Tanben dançavan, dançavan. Oh, totes se les cambiavan. La polca, se'n fasiá pas tròp dejà, se'n fasiá pas tròp de polca. Èran les novèls. Mès i aviá totjorn qualqu'un, e se batián de còps.